pendant que la mer gronde et que les vagues roulent, et que sur l'horizon les tumultes s'écroulent, ce veilleur, le poète, est monté sur sa tour. Ce qu'il veut, c'est qu'enfin la concorde est son tour. Jadis, dans les temps noirs comme ceux où nous sommes, le poète pensif se mêlait aux hommes, que pour le désarmer leur verser son cœur. Il aimait le vaincu sans haïr le vainqueur. Il suppliait l'armée, il suppliait la ville. Aux vivants aveuglés par la guerre civile, il montrait la clarté du vrai, du grand, du beau, étant plus que tourné du côté du tombeau. Et cet homme, au milieu d'un monde inexorable, était le messager de la paix vénérable. Il criait: n'a-t-on point assez souffert? Hélas, ne serons-nous pas bons à force d'être là? C'était la fonction de cette voix qui passe, de demander à tous, pour tous, paix, pitié, grâce. Les devoirs sont encore les mêmes aujourd'hui. Le poète, humble jonc, a son cœur pour appui. Il veut que l'homme vive. Il veut que l'homme crée. Le ciel, cette demeure inconnue et sacrée, prouve par sa beauté l'éternelle douceur. La poésie au front lumineux est la sœur de la clémence, étant la sœur de l'harmonie. Elle affirme le vrai que la colère nie, et le vrai c'est l'espoir. Le vrai c'est la bonté. Le grand rayon de l'art c'est la fraternité. À quoi bon aggraver notre sort par la haine? Ah, si l'homme pouvait écouter la géhenne, si l'on savait la langue obscure des enfers, de cette profondeur pleine du bruit des fers, de ce chaos hurlant d'affreuses destinées, de tous ces pauvres cœurs, de ces bouches damnées, de ces pleurs, de ces mots sans fin, de ces courroux, on entendrait sortir ce chant sombre. Aimons-nous. L'ouragan, l'océan, la tempête, l'abîme et le peuple ont pour loi l'apaisement sublime. Et, quand l'heure est venue enfin de s'épouser, le gouffre éperdu donne à la terre un baiser. Car rien n'est forcené, terrible, effréné, libre, convulsif, effaré, fou, que pour l'équilibre. Car il faut que tout cède aux branches du compas. Car l'indignation des flots ne dure pas. L'écume est furieuse et n'est pas éternelle. Le plus fauve à qui l'on demande à ployer l'aile. Toute nuit mène à l'aube, et le soleil est sûr. Tout orage finit par ce pardon. L'azur.